জোনাইত এগৰাকী ছাত্ৰ নিৰুদ্দেশ। যোৱা বুধবাৰৰ নিশাৰ পৰা নিৰুদ্দেশ হৈ আছে ছাত্ৰগৰাকী। জানিব পৰা মতে, জোনাইৰ ছিগা গাঁও পঞ্চায়তৰ অন্তৰ্গত চিৰাখোৱা গাঁৱৰ নিবাসী গুণা বিৰাম কুলিৰ পুত্ৰ তথা জোনাই 3J হাইস্কুলৰ অষ্টম শ্ৰেণীৰ ছাত্ৰ বাবা কুলি উৰ্ফে হৰেণ কুলি নামৰ প্ৰায় 16 বছৰীয়া এজন ছাত্ৰই নিৰুদ্দেশ হৈ আছে যোৱা বুধবাৰৰ পৰা। জানিব পৰা মতে, বাবা কুলি উৰ্ফে হৰেণ কুলি নামৰ ছাত্ৰজনে জোনাই সদৰৰ কাৰ্পুনপুলি গাঁৱৰ এখন ভাড়াঘৰত আছিল দাদাৰ সৈতে। বুধবাৰে নিশা প্ৰায় 10 বজালৈ ৰুমত থকা বাবা উৰ্ফে হৰেণ কুলিক বৃহস্পতিবাৰে পুৱা নিজৰ বিচনাত নেদেখি পৰিয়ালৰ মাজত সৃষ্টি হয় হাহাকাৰ। লগে লগে পৰিয়ালৰ লোকে বাবা উৰ্ফে হৰেণ কুলিৰ বন্ধু বান্ধৱৰ লগতে সম্ভাৱ্য স্থানসমূহত বিচাৰ খোচাৰ কৰিছে যদিও বাতৰি কৰা সময়লৈকে কোনো ধৰণৰ সন্ধান উলিয়াব নোৱাৰাত অধিক চিন্তিত হৈ পৰিছে পৰিয়ালৰ মাজত। সেয়ে কোনোবা সদাশয় ব্যক্তি বাবা উৰ্ফে হৰেণ কুলিৰ সন্ধান পালে 9954672226 অথবা 6900062375 নম্বৰত অথবা কাষৰ আৰক্ষী থানাত খবৰ দিবলৈ কাতৰ অনুৰোধ জনাইছে পৰিয়ালৰ লোকে। Katomang. Édémpila siro appíngém dolungém magoto, Jonai towném pangkuma pidung, ono-ondan pangkuma pidung. Réngamé okolai raijé kabeksumílo, éré ruyi dok líknam photo dok through di appíngé aru number do screen do okai bilangku émna. Phone ko lubilangku émna. Réngamém kumpasu. Ngolu kumpasu podung. Kapila émna mílo ngolu ngasod kala silo nolum media jugedi ngo raijém kumpasudung aru lupa líkdung. Kapila émna mílo ngoluké Jonai modum lok Sirakhua dolu lok ngoluké Baba Kuli urope Horen Kuli bí ngoluké Jonai 3J school to gínam légangé ngoluk Jonai amolok Karpumpuli jega do boarding ko barala dungai. Édé barala dungkorokké méyum yumé 10ta dopé bí duto. Odokké yumé 10ta dokké dula ngolu rokompé kinsula bí yupko jega dom kalangkula, bím kabek kumala supak ngoluké érangé bojéko médíla dung. Odok légangé sékai kabek dungmílo ngoluké oro contact number ko bitak. Nolu contact number do ayasula ngolum contact la ríksukumílo lubiyé émna nolu kolok kumpadung aru lubilangka émna kumpadung. Logote ngo yongné kodok Horen urope Baba Kuli ké makbo hisap hi ngo ludung. Bí gímursul gídak gomsin, mémursul gídak gomsin.